Assalamu alaikum, baadiŋ UDP nkoolu. Atolu mennu be jiibeeroo ke kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko ali be naa jiibeeroo ke la ɲaato domandiŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem, Sirifo Sonko, AKA Baye Sonko, ali niŋ wo le be jaŋ. M be kacaali ke la, komi n dalita ka kacaali ke ɲaamiŋ, ka ɲoo lafaa hakiloo la lem doroŋ, hakili kiliŋ maŋ ke hakili ti. Komi ali ye a kalamuta ɲaamiŋ, n taata karte fayoo waatoo, m be wo le kono kotenke. Anduŋ karte fayoo, banku diŋolu le ka kartoo fayi. Bari bii n na kacaa mu meŋ ti bii, n na kacaa be looriŋ Busumbala la kuwo le kaŋ. Busumbala la kuwo, n na kacaa be looriŋ wo le kaŋ bii. Niŋ ali ye a jiibee n na topikoo mu meŋ ti saayiŋ, muŋ ne tuta UDP ye Busumbala constituency la karoo la? Muŋ ne tuta UDP ye? Ɲininkaaroo be ɲiŋ ne to saayiŋ, Gambiyankoolu. M bee ye a loŋ ɲaamiŋ, Busumbala dinkiraa lem, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata UDP ye le. A la kummaayaa UDP ye, a bundaa wara baata le, a bundaa wara baata UDP ye le. Anduŋ n jikita ko moo wo moo ti meŋ ye a loŋ ko ite mu UDP kanuntee le ti, i ɲanta ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye paree ka a je ko UDP ɲaa ye fita Busumbala kono. Moo wo moo ye a loŋ ko i mu UDP kanuntee le ti, i ɲanta paree la le ka a je ko UDP ɲaa ye fita Busumbala kono. Wo is one person, wo mu kuu doo le ti, karoo la. Wo mu kuu doo le ti karoo la. Niŋ n naata bundaa fulanjaŋo saayiŋ, moo wo moo ye a loŋ ko, moo wo moo ti meŋ ye a loŋ ko bii, i laata ko tilimbaliyaa, wo lem kuwo ti meŋ ye a loŋ ko selective justice. Selective justice. Tilimbaliyaa. I laata ko ɲiŋ mansakundaa mu mansakundaa ti, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara ka luwaa taamandi banku diŋolu teema, anduŋ ite mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, ite mu moo ti, ite meŋ ye a loŋ ko i be Busumbala constituency le kono, i ɲanta ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka paree le ka a je ko NPP or the incumbent or the so-called incumbent party wo kana win Busumbala kono. But no, a maŋ taa wo fanaŋ na de. UDP as a party, Busumbala siiraŋo ɲanta ka a taa le, niŋ a tara n sonta ko ntolu mu UDP le ti. Busumbala siiraŋo, UDP ɲanta ka a taa le. UDP ɲanta ka a taa le. But saayiŋ, let's go back to the history now. Because taarikoo kummaayaata baake le. Let's go back to the history. N naata taarikoo to saayiŋ. Busumbala la siiraŋo mu siiraŋo le, siiraŋo meŋ ye a loŋ ko UDP la siiraŋo le mu député buŋ kono for the last 5 years. UDP ye moo meŋ tomboŋ, i ye kartoo fayi a ye, i ye a sindi député buŋ kono, a ye UDP muta, a ye a jamfaa, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko suutoo tili a be looriŋ ko a ka UDP le tiɲaa. Wo lem Sekouba Jarju ti. UDP le ye a maakoyi, moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara feŋ na, moo le meŋ ye a loŋ ko siidulaa faŋo maŋ tara a bulu. Ala taa koolaa, Ala niŋ UDP patiyo, wo le moo ti meŋ ye a loŋ, wo lem patiyo ti, patiyo meŋ ye Sekouba sindi député buŋ kono. Wo Sekouba, wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye UDP jamfaa, a bota UDP, a manda wo la, a bulata moolu kono, mennu ye a loŋ ko i ye UDP kele. Anduŋ i be UDP kele kaŋ, i ko i be a je la ko UDP kana soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari UDP ye muŋ ne ke a la saayiŋ? N se n faŋo ɲininkaa. UDP ye muŋ ne ke Sekouba la, meŋ be a tinna Sekouba be paree la ka a je ko UDP meŋ ye ate ke feŋ ti, ka wo UDP ɲiŋ taa ka a teyi? UDP ye muŋ ne ke Sekouba la, meŋ be a tinna Sekouba Jarju, wo be a fo la ko a maŋ miira ɲiŋ na ko bii, niŋ i ye a je bii, ate be miira la faŋo ka loo député buŋ kono, Ala taa koolaa UDP le ye wo saabu. A maŋ wo miira ko UDP ye wo meŋ bee ke ate Sekouba ye, a maŋ wo bee miira saayiŋ. Bari a ko saayiŋ m be UDP faŋo kata la, m be katoo ke la ka UDP faŋo turoo faa. A ko m be katoo ke la pour ka UDP faŋo taa ka a turoo faa. Saayiŋ UDP nkoolu, n ka atolu le ɲininkaa saayiŋ. Bari moo fele meŋ ye a loŋ ko jamfaa be a bala. Bari moo fele meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo fanaŋ jamfaa, niŋ n taata ka a jiibee, a ye muŋ baaraalu le ke kabiriŋ a be siiriŋo dipitee buŋ kono. A ye muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne ke. A ye muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ne ke. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le, puru UDP-nkoolu fanaŋ ali se wo loŋ. Puru Gambiyankoolu fanaŋ ali se wo loŋ. Anduŋ niŋ a tara fanaŋ, i ye i miira ko ite mu NPP le ti, i ye i la kartaŋo suka i ye a dii Seeku Baa la. N ko, a ye UDP jamfaa ɲaameŋ, a be NPP fanaŋ jamfaa la wo le ɲaama. Ite meŋ fanaŋ ko mu NPP-nkoo ti, lafita i ye wo loŋ, because jamfaa ɲiŋ wo be a la yeloo le kono. Jamfaa be a yeloo le kono. Anduŋ, n lafita Gambiyankoolu ali ye a understand. Niŋ i ye a fo moo doolu ye, i si a fo ko Adama Barrow. N ko, Adama Barrow aniŋ moo-wo-moo miniminita Adama Barrow la puru ka UDP jamfaa, billahi, nte le ɲiŋ fo ali ye. Adama Barrow be wolu fanaŋ jamfaa la, nte le ɲiŋ fo ali ye. Melu keta the engineer ti, melu ye a loŋ ko, wolu le moolu ti melu ye a loŋ ko, wolu le kafuta Adama ma ka UDP jamfaa, ka bankoo jamfaa, i niŋ Adama Barrow, Ala be kiitiyo tee la ɲiŋ moolu teema, saayiŋ, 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 saayiŋ. Bari n ko, n maŋ taa foloo, n be a je kaŋ kiliŋ kiliŋ. Kabiriŋ n faŋo la brother Ahmed Jite, kabiriŋ Big Faa ɲolu doolu, moo-wo-moo ye a loŋ ko, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, i ye i buloo kafu Adama Barrow ma, ka UDP jamfaa, ka Gambia bankoo jamfaa, Ala be a bo la i bala. Because bii Gambia diŋolu be bataa meŋ kono, n ko, billahi, aniŋ a tara i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko Ousainou Darboe le koŋ. I keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye UDP le koŋ. Bii, Gambia be bataa meŋ kono, a koleyaa koleyaa, Gambia diŋolu ye a soto. Kabiriŋ a sunkari kono le baŋ, a maŋ ke sunkari ti baŋ. A loŋ ko ite moo meŋ ye a loŋ ko i daa be moolu kono ka bankoo taa, ka bankoo kaŋo taa, ka bankoo diŋolu kaŋo taa, ka a détourner, ka bankoo kaŋolu faliŋ. Bankoo diŋolu kaŋo taa ka a faliŋ force kono. I keta moo ti i daa be a kono. Ala be a bo la i bala, a te jamfa la, a te jamfa la. Fereŋ, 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 fereŋ. Kaatu bii ɲiŋ bankoo diŋolu be bataariŋ ne. Bii ɲiŋ bankoo diŋolu be bataariŋ ne. Bari, n maŋ taa jamfa la wo dulaa to baake saayiŋ. N lafita ka diyaamu Seeku Baajaaju la kuwo la. N lafita ka diyaamu Busumbala la kuwo la. Because ɲiŋ a ɲanta diyaamu la le, a ye koyi, a ye seneyaa. Busumbala, UDP la karoo la, n lafita m bee ye wo le kacaa saayiŋ, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la. N bi naa meŋ wo meŋ fo la, n be a fo la aniŋ siloo le la, n be a fo la kabiriŋ a komaasi dulaa, fo a labaŋ dulaa to. Kabiriŋ UDP la parti alifaalu ye safeeroo ke, i ko moo-wo-moo meŋ ye a loŋ ko, i ko moo-wo-moo ndiŋ meŋ ye a loŋ ko, i lafita puru ka i daa duŋ dipitee karte fayoo kono, i lafita ka loo dipiteeyaa la. I lafita ka loo dipiteeyaa la. I ko i ye safeeroo ke. Busumbala la karoo la, n na kalamutaroo to moolu meŋ ye safeeroo ke Busumbala la karoo la, a taata fo moo luulu, moo wooro ɲoŋ. Bari janniŋ i ka a futandi santo, n ŋa a miira moo saba wo moo fula ɲoŋ ye wolu joloŋ ne. Saayiŋ moo saba, Busumbala la alifaalu, mennu ye a loŋ ko wolu le be UDP la karoo la, i ye moo saba le samba n na UDP alifaalu ye. Moo saba, i ye wo le samba UDP alifaalu ye. Ɲiŋ dulaa ɲiŋ n lafita a ye koyi baake. I ye a loŋ, kuwo kurundiŋ i ko fo waatoo le be a la, niŋ a fo waatoo siita a ɲanta fo la le. A ye koyi, a ye seneyaa. Puru saama kamma la. Puru saama kamma la. Wo moo saboolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu le tomboŋ puru ka i samba muŋ to, ka i samba UDP la alifaalu ye, puru i ye Central Selection Committee. Wo moo saboolu, Ala ye wolu ke jumaa le ti, wo le keta Mankamang Jawla. Mankamang Jawla, jumaa le Mankamang Jawla ti foloo? N se wo fanaŋ fo ali ye. Mankamang Jawla mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko West Coast la, is part of the youth executive in the West Coast. Mankamang Jawla mu moo ti meŋ ye a loŋ ko Busumbala constituency, Mankamang mu moo ti jee meŋ ye a loŋ ko ate le mu wo la coordinator ti. From 2017 fo ka naa bii la. I ye Mankamang Jawla select, A be moolu kono minnu ye a loŋ ko i ye wolu le samba alifaalu ye. I ye Momodou Sabally, Baaba la commando, i ye wo fanaŋ seleŋ. Jumaa lem Momodou Sabally ti? Jumaa lem Momodou Sabally ti? Momodou Sabally mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, m bee ye a kalamuta ɲaameŋ. Moo le meŋ ye a loŋ ko a faramansata ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye dookuwo ke the former government ye. Fo the former government bota jee. A naata a kafuta UDP ma. Kabiriŋ a kafuta UDP ma, fo m be bii meŋ kono, a ye kata kuu jamaa baa le ke UDP patiyo ye. UDP diŋolu ye a suutee wo le kono. UDP diŋolu ye a je ko moo le meŋ ye a loŋ ko, i la jeeroo to ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto bankoo ye le. Moo le meŋ ye a loŋ ko, i ko londoo be a bulu. UDP diŋolu ye ɲiŋ ne suutee Mister Momodou Sabally la karoo la. Ko moo le meŋ ye a loŋ ko, niŋ a tara UDP ye a tomboŋ, i ye a bulandi dipitee buŋ kono, a si Gambia bankoo faasaa noo dipitee buŋ kono. Wo le ye a tinna, UDP nkoolu kafuta ɲoo ma, i ko m be Momodou Sabally fanaŋ lafita puru ka a je ko Busumbala ye a select, a ye ke dipitee ti dipitee buŋ kono. Wo le keta Mister Momodou Sabally ti. Aniŋ jumaa kotenke, wo lem Mister Mohamed Kante. Jumaa lem Mister Mohamed Kante ti? Wo fanaŋ kummaayaata baake. Puru moolu ye a loŋ, jumaa lem Mister Mohamed Kante fanaŋ ti. Mister Mohamed Kante, wo lem moo ti meŋ ye a loŋ ko police officer lem. A karanta muntoo le, a karanta makaati karammoo to, a ye a la karambuŋo baŋ wo le to. Kabiriŋ a jiita makaati karammoo to, a naata naa ka join Gambia Police. Bari kabiriŋ a join Gambia Police fanaŋ, janniŋ a ka join Gambia Police foloo, a ye college ke le, a ye university ke. A naata naa ka join Gambia Police with cadet. A naata naa ka join Gambia Police with cadet. A naata naa ka makaamoolu taa Gambia Police Force kono. A ye makaama jamaa mara jee. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko through a la makaamoolu mennu ye a loŋ ko a ye mara Gambia Police kono. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo bee la kiitii buŋo la karoo la, polisoolu la karoo la. Polisoolu la karoo la, Mohamed Kante keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, ate le ka polisoolu ka moolu mennu muta ka i samba kiitii buŋ kono, Mohamed Kante keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, ate le keta wo palaasoo la ɲaatonkoo ti, Commissioner of Prosecution. Mohamed Kante ye wo palaasoo ɲiŋ fanaŋ mara. A maŋ daŋ wo la, wo palaasoo bee be Mohamed Kante bulu, kabiriŋ 2016. Kabiriŋ taamoo meŋ ye a loŋ ko i ye coalition o form. Mohamed Kante keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la mansakundaa, Tajirante mansakundaa kono ɲaa wo ɲaama, a be dookuwo ke kaŋ Yaya Jammeh la mansakundaa kono ɲaa wo ɲaama, Mohamed Kante keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a keta moo ti a ka advice dii the coalition government in terms of security. Tankoo la karoo la, a keta moo ti a ka yaamaroo dii the coalition, I mean, the coalition party or the coalition government, before they even become a government. Moolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ i lafita ka naa ka kafu the coalition securities ma, normally Mohamed Kante le ka i screen. Imagine, wo tumoo Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Yaya Jammeh be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. This is the Mohamed Kante meŋ ye a loŋ ko, wo palaasoo be a bulu ɲaa wo ɲaama police buŋ kono. Wo makaamoo be a bulu ɲaa wo ɲaama polisoolu la dinkiraa to. Bari because muŋ ne keta, a ye kanoo meŋ soto bankoo ye, a ye a je ko, a ye suuteeroo ke ko mansakundaa meŋ be jee, meŋ mu Yaya Jammeh mansakundaa ti, Tajirante mansakundaa le mu, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ i miira komeŋ ka a fo ko, nte kuŋ kiliŋo n ka nafaa meŋ soto. Aniŋ a maŋ i miira wo la, bari a kafuta moolu ma, a ye risk taa, ka naa ka kafu coalition security ma, ka i muta ka i yaamari, i be tankaroo bundaa dii la President Barrow la ɲaameŋ, during the election. During the election. A naata naa ke moo ti, kabiriŋ karte fayoo keta, wiinoo keta, i ye a ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, a keta moo ti meŋ marata kulloo polisoolu, i la ɲaatonkoo State House. Kulloo polisoolu. A keta kulloo polisoolu la ɲaatonkoo ti State House kono. I naata naa ka a bondi jee, ka a murundi back to the police kotenke. A keta jee muŋ ti, a keta police, a muruta a la wo palaasi kiliŋo ɲiŋ fanaŋ to. Ka ke kiitii buŋo, police bee, Gambia bee, police la kiitii bumbaa, a ka ke i la ɲaatonkoo ti. A be wo dulaa le to, a taata ka a la LLB puru a ye ke lawyer ti. A taata ka a la karaŋo lafaa Nigeria bankoo kaŋ. A taata ka a la karaŋo lafaa Nigeria bankoo kaŋ, fo bii, alhamdulillahi rabbil alamina, bii Mohamed Kante mu lawyer le ti. A la lawyer naafoo be a bulu, m be temboo meŋ to. A la lawyer naafoo be a bulu, m be temboo meŋ to. Ɲinnu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko, Busumbaa le ye wolu le select, moo saba. Busumbaa le ye wolu le select, a ye i samba muŋ to, a ye i samba the selection committee of UDP. Kabiriŋ i taata jee, Siite kacaata, i ye i bee kumandi, i ye i ɲininkaa. Alifaalu ye a je ko ɲiŋ moo saboo bee mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i si ɲiŋ palaasoo mara noo le, n si i tomboŋ noo le ka i ke dipitewo ti, i ye patiyoo ɲaa faa le, moolu le mennu ye a loŋ ko alifaalu ye kontanta ɲiŋ moolu la karoo la le. I naata naa ka muŋ ke saayiŋ, ka ɲiŋ moo saboo kumandi, ka i selendi santo, ka diyaamu i teema puru i ye a bula moo kiliŋ ye. Bari moo saboo bee te ke la noo dipitewo ti. I ye moo saboo kumandi, kabiriŋ i ye i kumandi, i ye i samba santo, i ye alifaalu kumandi, i niŋ alifaalu kacaata. I maŋ mee jee faŋ, i keta kaŋ kiliŋo ti. I bee ko Mohamed Kante, Mankamang Jawo la, i bee ko saayiŋ itolu sonta le puru ka i la support dii Mr. Momodou Sabally, the former Secretary General and the head of civil service, the commander of Baba, Baba la commando. Mankamang Jawo la niŋ Mohamed bee ko itolu sonta le puru ka i la support sika ka a bee dii Mr. Momodou Sabally la, puru Momodou Sabally ye ke Busumbaa la dipitewo ti. Bee ye a je le kabiriŋ wo keta, wo Mr. Mohamed Kante aniŋ Mankamang Jawo la, i bee naata, i bee ye i buloo dii ɲoo la, i ye Baba la commando celebrate as the MP, the aspiring MP for Busumbaa la. M bee ye a je le, waati sotota faŋ, i bee ka i siŋo bula ɲoo la, ka taa ka meetingolu attend, ka taa ka football matcholu attend, Busumbaa la dulaa to, Lamin, Mandinariŋ and other places, m bee ye wo je jaŋ. I ka taa ka meetingolu attend to different locations. Fo Ala ye a ke, nominationo waatoo siita, i kafuta ɲoo ma ka taa ka Mr. Momodou Sabally samba puru i ye a nominate as the upcoming MP for Busumbaa la. I bee kafuta ɲoo ma ka taa ka Momodou Sabally taa puru i ye a nominate. Kaloo sotota wo dulaa to saayiŋ. Saayiŋ baadiŋolu saayiŋ, wo dulaa ɲiŋ, n ɲanta ka wo compile together, naa put into one basket. M be wo dulaa ɲiŋ bee kafu la ɲoo ma le, naa wo kafu ɲoo ma, naa wo put into one basket. Kabiriŋ time meŋ ye a loŋ ko saayiŋ ɲiŋ kuwolu bee keta saayiŋ. I bee kafuta ɲoo ma, i ye Momodou Sabally samba, kabiriŋ i ye a select from the party level, i ye a samba, i ye a tandi alifaalu la dulaalu taariŋ to, fo Ala ye m maakoyi, m benta nomination luŋo fee. Momodou Sabally la nomination luŋo was one of the best nomination day in this country. Adamadiŋo meŋ bulata Momodou Sabally nooma, Gambiyankoolu bee ɲaa ye wo je le. Adamadiŋ jamaa baa le bulata Momodou Sabally nooma, kabiriŋ a ka taa nominationo la, because why? Gambia faŋo le suulata Momodou Sabally la, because we all believe that ko he have the capability, he have the quality, puru ka tambi Busumbaa la ɲaato na dipitee buŋ kono. Kaatu londoo ɲiŋ n jikita le ko a be a bulu le. N jikita le ko a be a bulu le. Diyaamoo siyaata de. Tooɲaa mu kiliŋo ti. Haa, doolu be a fo la ko, haa, a maŋ qualify. Doolu be a fo la a qualify. Bari ntolu ko, ntolu we the people of Busumbaa la, ntolu UDP nkoolu, ntolu Gambiyankoolu, n ko n lafita ka a je le ko Momodou Sabally ye taa dipitee buŋ kono. That is our intention. N lafita ka a je ko Momodou Sabally ye taa dipitee buŋ kono. Wo le mu n na intention. Because why? We believe very well, n laata ɲiŋ na ko Momodou Sabally niŋ a dunta dipitee buŋ kono, a be keloo ke la Gambia bee le. A be keloo ke la Gambia bee le. Ɲiŋ ne mu ntolu bee la intention ti. M bee kafuta ɲoo ma. M bee kafuta ɲoo ma. That very day, even myself, I was not here. Because n taata nomination attend Lower Badibou le. But m be Lawyer Badibu le, because the same day is our nomination. M be Lawyer Badibu, kabiriŋ a moyi ko i ye Baaba la komandoo, ko kabiriŋ a moyi ko i ye a stop le. Kabiriŋ a moyi ko i ye a stop le. Kabiriŋ a moyi ko i ye a stop le. Instant, n tonta back. N ko n na moolu ye ko nte ka muru le de, because meŋ be keriŋ Kombo, we have to go and see why. Why they have to reject Momodou Sabally. N muruta naŋ wo le ɲaama. So we start following the case. But Ala maŋ naa meŋ ke, Ala maŋ a ke noo. Moo bee hamoo soto. Moo bee le hamoo soto. Moo bee le hamoo soto. Moo bee le hamoo soto puru Momodou Sabally ye taa dipitee buŋ kono. Even aniŋ moolu mennu faŋolu maŋ tara party kiliŋ, i ye hamoo soto ka a je ko Momodou Sabally ye taa dipitee buŋ kono. Because we believe that very well ko, n laata ɲiŋ na 100% ko, Momodou Sabally niŋ Ala ye a samba dipitee buŋ kono, a be keloo ke la Gambia bee le, not only UDP. Wo le ye a tinna aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke UDP supporters olu ti, they were supporting Mr. Momodou Sabally because of the, I mean, the education I mentioned, because of the understanding I mentioned in terms of issues, and because of baatariyaa meŋ be keriŋ Gambiyankoolu la naafuloo la karoo la. Ɲiŋ mansakundaa ka tuluŋ Gambia la naafuloo la ɲaameŋ, aniŋ Momodou ye fahamuroo meŋ ke naafuloo la karoo la, depansoo la karoo la, wo le ye a tinna Gambia bee keta kiliŋo ti, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Busumbala diŋolu faŋolu ti, i ye hamoo soto puru Momodou Sabally ye duŋ dipitee buŋ kono. I ye hamoo soto puru Momodou Sabally ye duŋ dipitee buŋ kono. Because n laata a la ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋyaa ɲantoo, a be a ke la le dipitee buŋ kono le. Moo le meŋ ye a loŋ ko a te soŋ na ɲiŋ mansakundaa ye tuluŋ Gambiyankoolu la naafuloo la, komi i be tuluŋ kaŋ a la ɲaameŋ. Komi i be tuluŋ kaŋ a la ɲaameŋ. Bari bituŋ Ala maŋ meŋ ke, joŋ maŋ kuu noo wo to. M bee kafuta ɲoo ma. Momodou mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n ŋa a kanu. M bee la Momodou mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko n ka feŋ ŋaniyaa a ye meŋ faŋo warata dipiteyaa ti. N ka feŋ ŋaniyaa a ye faŋo meŋ warata dipiteyaa ti. Because we believe ko moo le meŋ ye a loŋ ko he have the knowledge, we believe ko moo le meŋ ye a loŋ ko a be temboo meŋ to bii, a lafita ka a je ko Gambia ye ke more than Singapore. A be temboo meŋ to bii, n laata ko hamoo be a la puru ka a je ko Gambia ye ke even more than America. But niŋ Ala maŋ kuwo meŋ ke, m bee ɲanta ka soŋ Ala la kuwo la le saayiŋ at the end of it. We know ko very well. We know 100%. N laata ɲiŋ na ko tilimbaliyaa le keta, n laata ɲiŋ na ko selective justice le keta, n laata ɲiŋ na ko jawuyaa le be laariŋ Momodou Sabally kaŋ. Kaatu i ye a tuumi meŋ na, a dammaa too maŋ duŋ wo kono, aniŋ moolu le too dunta jee, mennu ye a loŋ ko bii, wolu niŋ Adama Barrow be dookuwo la. Bari bii, wolu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko, wolu le faŋo be Gambia la naafuloo dundi kaŋ baataroo kono. Gambiyankoolu, ali i lamoyi n na kumakaŋo la aniŋ hakkiloo la. Ali kana i lamoyi n na kumakaŋo la kaatu nte mu UDP le ti. Ali kana i lamoyi n na kumakaŋo la kaatu nte mu meŋ ti. Bari ali i lamoyi n ka kumakaŋo meŋ fo ali ye. Wo ye Gambia, wo be meŋ nafaa la Gambia ye puru saama. Gambiyankoolu, n ka diyaamu atolu ye. N ko, dipitee kendoo, n suulata wo le la dipitee buŋ kono. Dipitewo meŋ be keloo ke la Gambiyankoolu bee. Dipitewo meŋ be keloo ke la Gambiyankoolu bee. Dipitewo meŋ be Gambiyankoolu bee ɲaafita la. N lafita Gambiyankoolu puru m bee si taa aniŋ hakkiloo la. M bee taa niŋ hakkiloo la, Gambiyankoolu. Bari saayiŋ, Ala maŋ naa Momodou Sabally tomboŋ. Ala la maakoyiroo kaŋ a maŋ naa tomboŋ noo. Saayiŋ, what is the next step now? Ali naata naa ka hakkiloo dundi moolu sondomoo kono saayiŋ. Ka a je ko bayiri ɲiŋ kuwo fele a keta. Anduŋ, niŋ moolu le be ɲoo la mennu ye a loŋ ko i ka luwaa fanaŋ muta i buloo kono le ka a ke i taa ti. I ka luwaa sika le, i ye a muta ko marsandisoo, i ye a bula i la jufoo kono. I ka luwaa sika le, i ye a muta ko naafuloo, i ye a bula i la jufoo kono. Niŋ wo moo siifaalu le be ɲoo la, saayiŋ n se muŋ ne ke noo, kaatuŋ puru ntolu ye foo Busumbala la, ka Busumbala bula Saikouba Jaaju meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia bee jamfaa, Gambia bee be siiriŋ bii, ka a je ko i maŋ lafi puru wo moolu, wo Saikouba Jaaju, wo Alhaji Jawara, wo Fatoumata Jawara, wo Abdoulaye Ceesay ɲolu, wo Seku Mara ɲolu. Gambia bee be temboo meŋ kono, Gambia ko i maŋ lafi. Ali i la moyi de, wo Baba Galleh ɲolu, Gambiyankoolu ko i maŋ lafi puru wolu ye muru député buŋ kono. Gambiyankoolu ye wo le fo de, i ko i maŋ lafi wolu ye muru député buŋ kono. Saayiŋ niŋ m maŋ lafi wolu ye muru député buŋ kono, saayiŋ n ɲanta ka muŋ ne ke le? N ɲanta ka muŋ ne ke saayiŋ? Saayiŋ n ɲanta ka meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko, i ko saayiŋ m be tactical move le ke la. What is the tactical move? Muŋ ne mu tactical move ti? Wo tactical move ɲiŋ wo le ɲiŋ ti ko, saayiŋ m be independent candidate londi la. Independent candidate meŋ ye a loŋ ko a be loo la a standby. Niŋ Sabally tambita doroŋ, wo independent candidate ɲiŋ m be a withdraw la. Bari niŋ a tara Ala maŋ naa maakoyi fo Sabally ye tambi, wo independent candidate ɲiŋ saayiŋ, wo le be ke la UDP la député wo ti saayiŋ. Wo le be ke la UDP la député wo ti. Because nomination o ye limit le soto. Niŋ a tara nomination o, there is a chance for nomination. Niŋ a tara there is a chance for nomination, komeŋ chance be nomination o kono. Even 1 week, even 1 week, we can have chance puru ka a je ko n na moo nominate. If Sabally is been denied, we will have not brought somebody ka a ke independent candidate ti. No. But because naa meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, luwaa maŋ wo allow. Nomination ye waatoo le soto, nomination limit le soto. Nomination ye waatoo le soto. So n ko saayiŋ again ko, saayiŋ m be jumaa le samba la naŋ saayiŋ? M be jumaa le ke la wo independent candidate ti? I ko saayiŋ ali naa Mohamed Kante fanaŋ samba naŋ. Jumaa le Mohamed Kante ti? Because fanaŋ kummaayaata le de. Because saayiŋ n lafita ka moo le samba naŋ Sekouba la palaasoo to. N lafita puru moo le ye Sekouba bondi, meŋ ye a loŋ ko a be keloo ke la Gambiyankoolu ye. N ko jumaa le Mohamed Kante ti? Mohamed Kante saayiŋ n lafita wo le fo la Gambiyankoolu ye. Mohamed Kante saayiŋ wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko UDP ye wo le samba naŋ. UDP ye wo le londi as independent candidate. UDP ye wo le samba naŋ ka a ke moo ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ, niŋ baayiŋ a fele saayiŋ, i ye Momodou Sabally bondi le saayiŋ, wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko UDP ɲaakesoo mu wo le ti. Niŋ i ye doo ɲininkaa a si a fo i ye ko haa, independent candidate o, a te join noo UDP. Yes, a te join noo UDP niŋ a kaɲeeta. Bari a si keloo ke Gambia bee. A si keloo ke Gambia bee, a ye keloo ke UDP ye. Niŋ i ye a je n ko a si keloo ke UDP ye, kaatu bii UDP la haamoo mu muŋ ne ti, wo le mu ka Gambia kendoo soto, to have better Gambia. To have better Gambia. A Gambia meŋ ye a loŋ ko a be adamadinyaa ɲantoo ke la la, Gambia meŋ ye a loŋ ko a be a make sure la ko a la naafuloo ɲiŋ a be duŋ na feŋ ne to meŋ be Gambia diŋolu nafaa la. Wo le ye a tinna n ko, saayiŋ UDP ye jumaa le samba naŋ, as far as Mr. Momodou Sabally, the Secretary General, the boy of smartness, is not qualified now, according to the mafia guru, according to the mafia people, according to the people mennu ye a loŋ ko they feel like ko they are the one, they are the custodians of the law. Now who, m be jumaa le samba la naŋ saayiŋ? It's Mohamed Kante. Jumaa le Mohamed Kante ti saayiŋ, m baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa wo fo ali ye. Mohamed Kante le moo ti meŋ ye a loŋ ko is a barrister. A karanta. N na ɲiŋ palaasoolu mennu fo ali ye, a ye wo palaasoolu bee mara Gambia kono jaŋ. Bari moo fele meŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa, ye banku diŋolu la lipa, ye banku diŋolu la barama tilimbaliyaa kono, wo le ye a naata diyaamu. A be polisiyaa la de, a be uniformoo kono, a ko n te n deyi la. Nte Mohamed Kante, n te n deyi la. N ɲaa be moolu la, i be banku diŋolu tilimbaliyaa la. Gambiyankoolu, ali i miira de. Bari buusumbaa, bari buusumbaa, Ala ye kayiroo meŋ ke ali ye 2022, m maŋ a miira wo kayiroo ali nene koo soto députéyaa la karoo la. Buusumbalankoolu, Ala ye kayirabaa le ke ali ye. Ala ye moolu le samba naŋ puru i ye ke ali la député ti mennu ye a loŋ ko a londoo be i bulu, a fahaamoo be i bulu, a banku kanoo be i bulu, i ye bankoo kanu. They have love for the country. I ye Gambia kanu, Gambia be i sondomoo kono, Gambia be wolu jusukuŋo le kono. Hee, bari buusumbaa. Ala ye meŋ ke buusumbaa ye ɲinaŋ saŋo 2022, Ala ye kuu baa le ke buusumbaa ye, because Ala ye jumaa le fintindi buusumbaa kono puru i ye ke députéwo ti, ka buusumbalankoolu ɲaafita, ka keloo ke buusumbalankoolu ye, ka a je ko buusumbaa dindiŋolu moo te tuluŋ na wolu baloo la, ka a je ko buusumbaa boysolu moo te ɲapi la wolu kaŋ siloo kaŋ, meŋ diyaata i ye a ke i la, ka a je ko buusumbaa ɲanta ka meŋ soto mansakundaa kono i ye a soto jee, londoo be i bulu, a fahaamoo be i bulu. Ala maŋ naa Momodou Sabally samba naŋ, bari Ala ye jumaa le samba naŋ, wo le Mohamed Kante ti. Buusumbalankoolu, ali la katoo dii Mohamed Kante la. Moo-wo-moo laata ko injustice wo le taamata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, and you want to see that there is a stop to injustice in this country, you have to vote for Mohamed Kante. The right candidate for Busumbala is Mohamed Kante, the barrister. Bayiri injustice le taamata, m bee sonta wo la n ko. I ye meŋ ke Momodou Sabally la, n ko a maŋ ke luwaa ti. Kaatu niŋ i ye a je n ko a maŋ ke luwaa ti, niŋ i ye a je n ko m maŋ soŋ a la, n ko i ye Momodou Sabally tuumi meŋ na, i ye Mambury Njie tuumi wo le la, i ye Alhaji Ceesay tuumi wo le la. Bari Mambury Njie be dookuwo ke kaŋ wo mansakundaa le koto meŋ ye a tuumi wo la. Bari bii Alhaji Ceesay be dookuwo ke kaŋ wo mansakundaa koto meŋ ye a tuumi wo la. N ko, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko fisamanteyaa, i ye wo le samba jee. N ko fisamanteyaa luwaa la karoo la, a si baŋ ɲaadii le ɲiŋ bankoo kaŋ? Ali Mohamed Kante, a man with wisdom, a man with knowledge, a man who understands law. Luwaa, n ko luwaa le maŋ beteyaa jaŋ, n ko luwaa le maŋ taa jaŋ. N ko luwaa, i ye wo le sika, ka luwaa taa, ka a mini-mini ɲoo kono, ka moo kiliŋ lipi a la, ka doolu taa, ka wolu bondi jee. Bari saayiŋ n ko, ali fele, ali ye moo le samba naŋ meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa le karaŋ. Ali ye moo le dii ali la meŋ ye a loŋ ko, wo luwaa meŋ ye a loŋ ko ali be kumboo la wo le la. Wo luwaa meŋ ye a loŋ ko, moo meŋ ye a loŋ ko, ali bee wo le la kuwo ye ali bee ɲaabo. Wo le la kuwo ye ali bee ɲaabo. Ali ko puru a ye taa ali la dipitee buŋ kono, ali la naafuloo, i ye kana bantaroo ke ali la naafuloo la. Kaatu a ye naafuloo maraɲaa le loŋ. Bii, i ye luwaa meŋ sika tilimbaliyaa kaŋ, ka selective justice ke, ka luwaa taa, ka luwaa muta, ka ŋooji-ŋooji, ka mini-mini luwaa la. N ko bii i ye wo le ke, jumaa le ye wo ke? Ɲiŋ mansakundaa le ye wo ke. N ko, m be wo mansakundaa kele la ɲaadii le? M be moo le samba naŋ meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa le karaŋ, to come and correct that. M be moo le samba naŋ meŋ ye luwaa karaŋ, to come and correct that. Who is that person? Yes, it's the right barrister. Who is the barrister? That is Mohamed Kante. Mohamed Kante. Mohamed Kante, wo le mu barrister ti. A ye luwaa le karaŋ. LLB, a ye luwaa, is a barrister. N ko, lawyer naafoo le be a kunto, lawyer, a ye wo le karaŋ. A la baluwo bee, a ye police le karaŋ. Police, a ye police karaŋ. A ye dookuwo ke police fo a keta commissioner ti. Commissioner rank. A ye wo le soto, Mohamed. Londoo be a bulu. Londoo be a bulu, londoo fahamuriŋo be a bulu. A ye lawyer karaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, Gambia University. A maŋ daŋ Gambia University to, a taata all the way to Nigeria, ka taa ka a la lawyer karaŋ jee. Masters in law. Baadiŋolu, m be wo konti la poliisoolu kono le de. Bari Mohamed sacrifice the sign. Kabiriŋ a loota, a ko, a la offense keta miŋ ne ti, a ko, ali kana, nte Mohamed, n te soŋ na police ye tuluŋ banku diŋolu la jaatoo la. Gambiyankoolu, he, Busumbaalankoolu, ali miira de. A ko nte Mohamed, n te soŋ na puru moolu ye tuluŋ. Ka a je ko nte mu polisoo le ti, haa, semboo le be nte bulu, rank le be nte bulu, i ye Pajero le dii nte la, i ye kanjoo kodoo la, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. A ko no, a ko I am not going to be a party to that. There should be no brutalities in this country because that was what we fought for. A ko n na wo le kele. Tilimbaliyaa niŋ tajirenteyaa niŋ baatarayaa meŋ ka ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko n na wo le kele. Miŋ ne be a tinna m be soŋ na wo ye muru naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ka moolu tilimbaliyaa, ka moolu barama baatarayaa kono. A ko nte Mohamed n te soŋ na wo le la. I ye a muta wo le la, i ye a sindi, i ye a la dookuwo tiɲaa. I ye a muta, i ye a soroŋ, police kuntiyoolu meŋ ko Mohamed, i ye a soroŋ tilimbaliyaa kaŋ, i ye a soroŋ luwanteyaa kaŋ. A ko, ali karte kesoo dii n na, puru wo luwaalu melu ye a loŋ ko i ka i muta, i ka i faŋ sembentuyandi la, ka banku diŋolu toora, puru m be wo luwaalu dadaa la ɲaameŋ. Kaatu dipitewo la lonkaŋo mu meŋ ti ka luwaa kendoo dadaa dipitee buŋ kono. Dipitewo le ka luwaa dadaa. Niŋ dipitewo ye luwaa dadaa, jumaa le ka luwaa taamandi? Wo lemu poliisoolu ti. Bari saayiŋ m be ali ɲininkaa la saayiŋ. N ko, moo fele meŋ ye a loŋ ko a be luwaa dadaa la, anduŋ melu ka luwaa taamandi, a ye dookuwo ke wolu le kono, anduŋ wo dookuwo fele a ye a fahaamu le fanaŋ. The right barrister Mohamed Kante. Woto Busumbaalankoolu saayiŋ, the right choice for Busumbala is Mohamed Kante. As we are speaking now, 5 or 6 more days to the election. Ali ɲanta ali la kartoo dii la jumaa la, Busumbaalankoolu? N ka atolu le ɲininkaa. Busumbaalankoolu, ali Gambia ɲaafita. Busumbaalankoolu, atolu, Busumbala, only Busumbala la vote. Busumbala dammaa puru wolu ye Mohamed Kante samba dipitee buŋ kono. A be dookuwo ke la Gambia bee le ye. Because moo le meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa le loŋ, moo le meŋ ye a loŋ ko a ye luwaa le karaŋ, moo le meŋ ye a loŋ ko melu ka luwaa taamandi, moo le meŋ ye a loŋ ko a ye wolu la systemoo le karaŋ, wo le mu a la dookuwo ti, wo le mu a la profession ti. Woto Busumbala, ali kana soŋ Gambia ye fo feŋ na, meŋ ye a loŋ ko Gambia be wo le ɲininkaa ka la bulu. Gambia ka jumaa le ɲininkaa la bulu? Gambia ka muŋ ne ɲininkaa la bulu? Gambia ko, Busumbala, ɲaa ye moo le je ali bulu, n lafita meŋ ye a loŋ ko ali ye n maakoyi, a ye ntolu represent in the parliament. Haa, Busumbala, woto Gambiyankoolu, Busumbala, ali a kuwo miira de. Busumbala, ali a kuwo miira. Ali ɲiŋ kuwo miira de, Busumbala. Busumbalankoolu, ali a kuwo miira baake. Dipitoo meŋ be ali bulu bii, meŋ i ka a fo a ye the so-called incumbent. Dipitoo meŋ be ali bulu bii, that is so-called incumbent, Sekouba Jarju, wo le ye Gambia la million 100, million 16, a ye a sika, a ye a fayi baa kono. Busumbala, ali be soŋ na wo la? Ali be soŋ na wo la, Busumbala? Ali ye moo meŋ taa, ali ye kartee kesoo dii a la, ali ye a samba, ali ye a sindi dipitee buŋ kono. A keta tilimbaloo ti, a keta moo ti meŋ ye a loŋ a ka futa moolu ma, melu ye Gambia la naafuloo tiɲaa, ite ka buŋo meŋ joo, ite ka naamoo meŋ joo mansakundaa kono, i maŋ siloo dookuu i ye. I maŋ i diŋo joo a la, i maŋ i diŋo la karammoo joo a la, i maŋ jiyo samba i ye naŋ, i maŋ kuraŋo samba i ye naŋ. Bari saayiŋ, i la wo kodoo meŋ i ye a dii mansakundaa la, puru mansakundaa ye luwaa kendoo samba naŋ bankoo kaŋ jaŋ. Sekouba Jarju. Busumbalankoolu, ali la Sekouba Jarju, meŋ ko ate loota NPP le, wo le kafuta moolu ma, i ye Gambia jamfaa, i ye duniyaa jamfaa, i ye duniyaa bee jamfaa, i keta moolu ti melu ye a loŋ ko, wo luwaa kuruŋo meŋ bii a be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo luwaa kuruŋo meŋ ye a tinna, bii, Momodou Sabally meŋ ye a loŋ ko, m be jikiriŋ ko niŋ a dunta dipitee buŋ kono, wo suuɲaaroolu niŋ wo kaafiriyaa meŋ ka ke dipitee buŋ kono, a be dandulaa ke la a la. Bii, wo Momodou Sabally, wo luwaa kuruŋo meŋ ye a muta, wo luwaa kuruŋo meŋ ye a loŋ, i ka wo le taa ka a lipa a la. N ko, Sekouba ɲolu le wo luwaa sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Fo Busumbalankoolu, ali be soŋ na wo la le baŋ? But you the person, ite meŋ ye a loŋ ko, you believe very well ko, there was injustice against Mohamed Sabally, against Momodou Sabally. I believe 100% ko, you should vote for Mohamed Kanteh. So that ka a je ko, i ye tilimbaliyaa meŋ ke Momodou Sabally la, a ye daŋ. A si daŋ noo ɲaadii le? Mohamed Kanteh si a daŋ noo le. Mohamed Kanteh can make a stop to it. I believe it 100% ko, yes, Mohamed Kanteh can do it. Because he have the knowledge and he have the will. A ye a ŋaniyoo soto le, puru ka a je ko Gambia ye luwaa kendoo soto. A ye a ŋaniyoo soto le ka a je ko Gambia dindiŋolu baloo maŋ ɲaŋ na tilimbaliyaa la. A ye a ŋaniyoo soto le ka a je ko Gambia musoolu, they have good health system. Bari musoolu, n naaɲolu, n ka diyaamu atolu le ye, n lafita n na ɲiŋ posonoo ɲiŋ, moo ye a record, a ye a kii n naaɲolu ye, n baamaaɲolu, n mama musoolu. Ali siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ de, musoolu. Bari saayiŋ n be ali ɲininkaa la, atolu Gambia musoolu saayiŋ. Atolu Gambia musoolu, n be ali ɲininkaa la. Atolu Gambia musoolu, n be ali sasi la. N ka naa meŋ fo jaŋ, niŋ meŋ maŋ laa n na, you go and verify. I ye taa i ye a kuwo kisikisi. Mais ɲiŋ meŋ be kumboo kaŋ teŋ, wallahi, n naaɲolu, ali la kuwo le ka ntolu miira baake. Ali la kuwo ka m miira baake. Bii, niŋ i taata lopitaanoo to bii, i taata RVTH bii, i be n naaɲolu le tara la siiriŋ banta, patient be laariŋ konoto. Bii, niŋ i taata lopitaanoo to bii, i be n naaɲolu le tara la laariŋ teroo to. Allahu akbar. N naaɲolu bii, musoolu, niŋ i taata Banjul lopitaanoo to bii, i be musoolu le tara la laariŋ tayiloo kaŋ duuma, i ye faanoo feenee tayiloo kaŋ duuma, Banjul RVTH. Patientoo be laariŋ laaraŋo kaŋ. Wo patient fula be laariŋ ɲoo laaraŋo kaŋ. Laaraŋo maŋ soto, patient fula, kuurantoo fula le be laariŋ laaraŋo kaŋ. I ye i koo dii ɲoo la, jumaa le be wo kuurantoolu kunto? N naaɲolu, musoo. Musoo le ka siyaa ka tambi kewo ti. Bii, niŋ meŋ maŋ laa n na, go back to RVTH bii. I ye a jiibee patientoolu meŋ be jee. Kaatu bii, niŋ kewo taata a kuuranta bii, i ye a laandi lopitaanoo to, a la musoo le ka i laa a kunto, wo musoo ka i laa munto le, a ka i laa duuma tayiloo kaŋ, a ka i laa wo le to. Niŋ i maŋ, sometimes i ka naa i ye a bayi, i ka a je ko, saayiŋ you have to go out. I ye taa sii banta, susu, Banjul susulaalu be ɲaameŋ, i be i kiŋ na. A maŋ daŋ wo la de, booroo meŋ faŋo be dii la wo kuurantoo la saayiŋ, i ka a fo i ye ko, taa i taa wo booroo saŋ, i be naa je la, kayitoo be a bulu. Allahu akbar. Kayitoo be a bulu, a be yaala la pharmacy niŋ pharmacy teema. A be yaala la pharmacy niŋ pharmacy teema. A ko a ka muŋ ne ɲini, a ka booroo le ɲini, n naaɲolu bii wo, atolu le ka wo bataa bee ke. I ye taa wuluu dulaa la karoo la. Ite la wuluu dulaa fanaŋ the same thing. Bii, kee jamaa buka taa ka taa sii a la musoo kunto wuluu dulaa. Musoolu le ka taa sii musoolu kunto wuluu dulaa to bii. Bataa bataa be jee bii. M maŋ a fo kewo buka a soto de. But maamaaɲolu, naaɲolu, they are the first people melu ye a loŋ ko they feel the right pain. Naaɲolu. Niŋ ali ko mansakundaa efficient, niŋ ali ko mansakundaa ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko ali lafita wo le la, n ko, ali fanaŋ ye ɲiŋ makimba musoolu, ali karitawo dii moolu la, melu ye a loŋ ko i be mansakundaa ɲininkaa la ali la suuloolu la. Niŋ ali ye karitawo dii moolu la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ mansakundaa buloo le be kuu kiliŋo kono, a te mansakundaa ɲininkaa la feŋ na, ate kuŋ kiliŋo be meŋ soto la doroŋ, a be wo dammaa le ke la. Niŋ mansakundaa ko lafita meŋ na, ka naafuloo suuɲaa, ka naafuloo dundi baataroo kunto, i be ke la moolu le ti melu ye a loŋ ko i be tara la wo doroŋ ne kunto. Bari bii, atolu naaɲolu bii, niŋ ali ye karitewo taa, ali ye a fayi, ali ye a dii oppositionolu la bii, opposition like UDP, ali ye a loŋ ko for over the past 27 years, UDP be keloo meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, Gambia kendoo, UDP be keloo meŋ na, keloo meŋ ye a loŋ ko musoolu ye jaata kendeyaa kende soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bii UDP be keloo meŋ na, keloo meŋ ye a loŋ ko, ka a je ko, n na senoo bundaa yiriwaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. UDP be keloo meŋ na, keloo meŋ ye a loŋ ko, we have better health system in this country. UDP la keloo mu wo le ti. UDP la keloo maŋ ke kuŋ na kiliŋ keloo ti. Bari keloo leŋ, keloo meŋ ye a loŋ ko, puru Gambia be a faŋ soto la ɲaameŋ, Gambia musoolu be dahaa la ɲaameŋ, moolu be dahaa la ka Gambia musoolu ke jooraŋo ti ɲaameŋ. Bari n naaɲolu, ali faŋolu le si ali faŋolu maakoyi noo, puru moo kana ali muta ko jooraŋo. I ye ali muta le ko jooraŋo de. Wallahi, n naaɲolu, i ye ali muta le ko jooraŋo. Sako NPP mansakundaa, a ye musoolu muta le ko jooraŋo. N ko, n naaɲolu, m be ali ɲininkaa la saayiŋ, niŋ a tara i ye ali buuɲaa le, Gambia musoo diŋo jelu, melu ye a loŋ ko i taata karammoo to, miŋ ye a tinna NPP maŋ soŋ ka musoolu tomboŋ? NPP niŋ a la ɲiŋ waroo bee, musu fula doroŋ, i ye wo dammaa le tomboŋ. Musu fula. Musu fula doroŋ, NPP ye wo dammaa le tomboŋ, ka a samba dipitee buŋ kono. Anduŋ a si ke noo musu fuloo ko i te gaɲee la. I ye a loŋ ko very well, i ko le ko n na n koto doroŋ, n batu doroŋ, n na musoo samba naŋ doroŋ. Because they know very well ko, i ye musoo meŋ londi Same constituency, a maŋ taa gaɲee la. I ye a loŋ ne. They know very well ko a maŋ taa gaɲee la. Bari i ko doroŋ, n na n koto doroŋ, because i ye a je le ko, i maŋ taa gaɲee la Same, i maŋ taa gaɲee la Ɲaani. Because they know very well ko, i te Ɲaani win na noo, i te Same win na noo, wo le ye a tinna i ye musoo sika doroŋ, i ko n na n koto doroŋ. Because those are the places i ye a loŋ ne ko very well, Jawo kay, m maŋ taa gaɲee la jee. Bari m be musoolu ɲaa kuu la ɲaadii le, saayiŋ m batu n na musu fula samba naŋ jaŋ doroŋ, bari m maŋ taa gaɲee la jee. Gambia musoolu, n ka diyaamu atolu le. N ka a je ko nte buka politikoo daa kenseŋo fo, nte ka politikoo study le. N ka a study le foloo, n ŋa a jiibee what is, muŋ ne mu ɲiŋ ti, muŋ ne mu ɲiŋ ti, muŋ ne mu ɲiŋ ti. N ko politikoo diyaamu kenseŋo nte maŋ taa wo ke la. Nte ka the reality in politics n ka wo le fo ali ye. Niŋ meŋ maŋ laa n na, n na meŋ fo, go and study it. I know very well with Allah's help, Ala la maakoyiroo kaŋ, inshallah, I believe 100% ko, I mean, NPP is not going to win, I mean, Same constituency, NPP is not going to win Ɲaani constituency 100%, inshallah. N laata wo la, ko i te win na jee, wo le ye a tinna i ye jee dii musoolu la. Because ka musoolu ɲaafita doroŋ. I ye a loŋ ne ko niŋ i maŋ musoolu tomboŋ, musoolu be kamfaa la, i ko m batu n na musu fula dii i la. Bari wo musu fuloolu i ye i tomboŋ muntoo le, i ye i tomboŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko, a koyi teema ko i maŋ taa win na jee. Niŋ i maŋ NPP loŋ, i maŋ NPP loŋ, woto i maŋ i bulubaa niŋ i maraalaa loŋ. Patiyoo ɲiŋ loota jamfaa la kaŋ. Gambia musoolu, i be ali jamfaa la. Gambia musoolu, ali la bataa bee, ali diŋolu karanta, ali dimmusoolu karanta, ali dimmusoolu taata university. I maŋ soŋ ka ali dimmusoolu tomboŋ puru ka i samba dipitee buŋ kono. Bari muŋ ne keta, musu fula doroŋ i ko i ye wolu tomboŋ. Wo musu fuloo meŋ ye a loŋ ko i ko i ye wolu le faŋolu tomboŋ, i ye a loŋ ne ko i ye i tomboŋ daameŋ to i maŋ taa win na jee. Gambia musoolu, ali be karaŋo sika la baŋ NPP la? N ko, ali n ka naa patiyoo jiibee. I ko haa, i ko haa, ite mu NPP le ti. I ko President Barrow ye wo le kanu. Yes, i ye karitawo dii President Barrow la le. Bari saayiŋ n ko, puru ite musoo faŋo, i la jaata kendeyaa la bundaa, ite musoo faŋo, puru ite faŋo, i la baluwo keeɲaa. N ko, bii, marsandisoo be ɲaadii le marsoo kono, ite musoo, n lafita i ɲininkaa la wo le la. Marsandisoo be ɲaadii le marsoo kono, ite musoo, n ka atolu ɲininkaa wo le la. Bii, wo marsandisoo meŋ ye a loŋ ko a be marsoo kono, muŋ ne ye a tinna bii marsandisoo la price o ɲiŋ a maŋ control soto, it's because of the kind of government n na meŋ soto. Niŋ i ye a fo le, i si a fo ko mansakundaa maŋ feŋ noo jee. Bari fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a maŋ ke the same country meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh be kaluwa ka a fo ko n lafita price o ye ke ɲiŋ ne ti, anduŋ a ka ke wo le ti. The same country jaŋ. Ali kana i danku waayi. The same country jaŋ. I ka ali neenee le, ka kuma kenseŋo le fo ali ye. NPP la dipiteolu ye select wo le ɲaama. Ye select wo le ɲaama. Yes, that is how they were selected. I ye i select wo le ɲaama. So n lafita meŋ fo la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Mohamed Kante, a la boxoo ɲiŋ, a maŋ ke yellow boxoo ti. A la boxoo maŋ ke yellow boxoo ti. A la boxoo maŋ ke yellow boxoo ti. Mohamed Kante la boxoo bala, ali be fondinkewo je la a be siiriŋ. Denkoo meŋ be a la, netemunkoo le be a la, netemunkoo ɲiŋ maŋ tik. A la simboloo mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko transformer. NAWEC. NAWEC la transformer. Ali be masiŋo je la, masiŋo fiiloolu be a bala, fiiloolu be a bala. Wo le Mohamed Kante la, wo le mu a la simboloo ti. Aniŋ Mohamed faŋo, ali be a je la, a ye denkoo duŋ, denkoo ɲiŋ, netemunkoo le be a, a la netemunkoo maŋ tik. Wo le Mohamed Kante ti. Wo le Mohamed Kante ti. A la boxoo ɲiŋ mu koola fula le ti. Bari ɲiŋ waati n be feeroolu ke la le, n be a la nataaloo janjaŋ na moolu ye. N be feeroolu ke la, n be futa la suwolu kono, Busumbala house to house olu be keeriŋ ne. Busumbala, Banjulundiŋ, Farato, so who have good intention for this country. That is the Right Honorable Alhaji Mohamed Kante. Ali ye a make sure ali ye koridaa dii Mohamed, ali ye ali la kati kesoo siko, ali ye a dii Mohamed Kante la. Because meŋ keta, n bee ye a loŋ ne ko meŋ taamata saabaa la karoo la, kuu le meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, kuu le meŋ ye a loŋ ko i ye selective justice le ke jee. Guys, network wo le maŋ beteyaa. So I think n be programoo stop la jaŋ ne, because network is not favoring us. N lafita meŋ fo la doroŋ wo le mu ɲiŋ ti. Mr. Mohamed Kante, wo le mu UDP la candidate ti, saayiŋ teŋ. Bari a la boxoo ɲiŋ maŋ ke box netemunkoo ti. Jamaa be jee i ɲaa dalita Mohamed Kante la box, UDP la boxoo la netemunkoo. Bari Mohamed la boxoo maŋ ke netemunkoo ti. So, n be a make sure la le ko a la boxoo n be a yaayandi la dulaalu to le, a la nataaloo fanaŋ n be a janjaŋ na dulaalu to puru ali si a suutee. Bari moo wo moo ye a loŋ ko i laata UDP la policy la, i laata ko UDP le mu patiyoo ti, patiyoo meŋ si ɲiŋ bankoo samba noo ɲaato. I laata ko ɲiŋ NPP mansakundaa, n be temboo meŋ kono, i ye Gambia fail le already, n maŋ taa dulaa to foloo. I am advising you, you make sure you vote for the right candidate, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Mohamed Kante ti. Ali kana ali la kartoo dii Sekouba Jarju la, niŋ ali ye ali la kartoo dii Sekouba Jarju la, ali a loŋ ko ali be Gambia fondi la feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko Gambia maŋ ɲaŋ na foo la a la. So, ɲiŋ ne mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita ka wo le fo Gambiyankoolu ye, diyaamoo koleyaata, niŋ a tara fanaŋ n na kuma le fo jaŋ meŋ maŋ diyaa moo wo moo ye, a loŋ ko wo mu nte adamadiŋyaa daŋo le ti, bari niŋ a tara fanaŋ n na kuma le fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu kumoo needimmaa ti, wo le mu tooɲaa ti, ali a loŋ ko wo bota Ala subhanahu wa taala le yaa, wo le mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita wo le duŋ adamadiŋolu kuŋo kono. N lafita wo le ke kumoo ti, kumoo meŋ ye a loŋ ko wo le be adamadiŋolu nafaa la. Ɲaatotaa be tara la wo le to, insha Allahu taala rabbi. Niŋ feŋ feŋ, niŋ manki wo manki meŋ keta n na diyaamoo kono, wo mu ntolu la jooyaa daŋo le ti. Woto, n na kumoo labaŋo n be a fo la le ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Ali abaraka. Saluto. Saluto. Saluto.